Faatalofa atu Samoa i lenei itula o le afiafi. Mapu maia i feau ma galuega, le soifua ma le ola faaaogaina, aemaise foi o nai a tatou fanau i le o atu ma le toe foi mai i aoaoga. Omaia se i o tatou tapuai i le Atua. A o le fua o le agaga o le alofa, o le olioli, o le filemu, o le onosai, o le mataalofa, o le agalelei, o le faamaoni, o le agamalu ma le amio mama. E le faatulafonoina mea faapena. A o e o ia Keriso, ua faasatauroina e i latou le tino, ma ona manao, ma ona tuinanau. Afai ua tatou ola i le agaga, ia tatou savavali foi i le agaga. Se i o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua Tolutasi Paia e, o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Ua i ai lou atunuu i totonu o matou fale i lenei vaega o le afiafi, ina ua mapu mai le soifua sa ofoina atu e tautua i feau ma galuega o lenei aso. A o le sailiga o le poto ma le atamai e nai a matou fanau, aemaise o le tapuaiga a nai o matou matua matutua, ua o matou faiva ma tiute. Ae oo lava ina o matou o atu se i avatu o le taulaga e viia ai lou alofa, se i faafetaia lou agalelei. Paga lea le Alii e lagona e i matou ma si o matou atunuu atoa, le faatauvaa ma le le atoatoa i le silafaga a lau Afio. O le ala lea o le matou valaau atu ai, afio mai Agaga Paia, papatisoina o matou tagata, ina ia faia lava le tapuaiga i le ava ma le migao e tatau ai, ma iu atu mea uma i le faasilisiliina o lou viiga. Ua matou tatalo e ala ia Iesu Keriso le Alii ma le Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, tusi ua faasino mai mo lenei aso e tusa o le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia e mai le Feagaiga Fou. Tusi a le Aposetolo Paulo i le Ekalesia i Kalatia i lona mataupu e 5, o le a ou faitauina mai le fuaiupu e 16 seia faagata mai le 26. Faafofoga ia o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ou te fai atu, ia outou savavali i la le agaga, ona le faia lea e outou o le tuinanau o le tino. Aua o le tino ua tuinanau lea e tetee atu i le agaga, ua tuinanau foi le agaga e tetee atu i le tino. Ua feteenaina foi ia mea, o le mea lea tou te le fai ai mea tou te loto i ai. Ae afai e taitaiina outou e le agaga, ua le nonofo outou i le Tulafono. Ua iloa tino foi galuega a le tino, o mea faapenei, o le faitaaga, o le amio leaga, o le mataitu, o le ifo i tupua, o le fai togafiti faataulaitu, o le feitagai, o le femisai, o le losilosi vale, o le lotoa, o le finau vale, o le fevaevaeaiga, o maseiga, o le mataua, o le onaga, o le poula, ma mea faapena. Ou te muai tau atu nei ia te outou, pei ona ou fai atu anamua, o e faia mea faapena, e le fai le Malo o le Atua mo latou tofi. A o le fua o le agaga o le alofa, o le olioli, o le filemu, o le onosai, o le mataalofa, o le agalelei, o le faamaoni, o le agamalu ma le amio mama. E le faatulafonoina mea faapena, a o e o ia Keriso, ua faasatauroina e i latou le tino, ma ona manao, ma ona tuinanau. Afai ua tatou ola i le agaga, ia tatou savavali foi i le Agaga. Aua ne i avea i tatou ma e mitamitavale, aua ne i feluiai, aua ne i felosiai. Manuia mai le Atua e ala i ana Afioga ua ou faitauina, ma ia tumau ia te Ia Lona viiga e faavavau, faavavau lava. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua o le lauga mai le tusi sa ou faitauina mai le Feagaiga Fou. Kalatia i lona mataupu e 5, faaaogaina le fuaiupu e 22 e oo atu i le 25, e auau i ai mafaufauga faaleagaga i lenei afiafi. A o le fua o le agaga o le alofa, o le olioli, o le filemu, o le onosai, o le mataalofa, o le agalelei, o le faamaoni, o le agamalu ma le amio mama. E le faatulafonoina mea faapena, a o e o ia Keriso, ua faasatauroina e i latou le tino ma ona manao ma ona tuinanau. Afai ua tatou ola i le agaga, tatou savavali foi i le agaga. O le manatu autu o le lauga i lenei afiafi Samoa e tusa o le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le EFKS, tagata lotu po o kerisiano. Tagata lotu po o kerisiano. O le lagona sa i le Aposetolo o Paulo, ina ua tofia e alu e ave le talalelei i le Keriso toetu i Nuesa, o lona faamoemoe maualuga ia faakerisianoina le lalolagi. Ia fiafia tagata e o i le lotu, e faalogologo i tala e uiga ia Iesu Keriso, o Ia o le toetu ma le ola. Ia folafola atu ma faailoa atu le galuega alofa na faia e le Atua aua le lalolagi agasala. O lana uluai malaga la, na ia asia ai le atu Kalatia ma ia faailoa atu i ai le talalelei. O le tala i le faaolataga na faia e Iesu Keriso. Le faaolataga na faasaolotoina ai le tagata mai le malosi o le tiapolo ma ana au. Le faaolataga na maua ina ua maliu ma toe tumanumalo Iesu Keriso o le tamai mamoe a le Atua. Kalatia lava le uluai itumalo na faatalaleleiina e Paulo ma o i na muai maua le faamanuiaga o le ola ua faasaolotoina. O le ola ua faamamaina e ala i le toto o le Alii Faaola o Iesu Keriso. Peitai o le soifuaga ma le olaga o lo o tatou i ai, e lelei loa le galuega ma ua amata ona solosolo lelei aua le manuia o tagata, amata loa ona pipii mai le tiapolo. Amata loa ona taumafai le fili e lepeti le lelei, taumafai e faaleaga. Faapena le tulaga lea ua oo i ai le aulotu o lo o i Kalatia. O Kalatia o le tasi lea o itumalo o lo o i ai aulotu e 5, pei o Pereka o Anitioka, Ikonio o Lusa ma Teipe. Ina ua maea ona faatuina aulotu nei e 5, ma ua molimauina foi le solosolo lelei o le gasologa o lo latou ola faaleagaga, ua amata foi ona mauaa loto ma manatu o tagata e uiga i le Iesu Keriso toetu. Ona alu ese loa lea o le aposetolo. Aua ua manatu e faaauau pea le galuega o le talalelei i nisi o nuu o lo o fia oo i ai le galuega. Ae talofa, taimi lava na tuua ai e Paulo le Ekalesia, ulufale atu loa ma le tagata o le lotu Iuta. Peitai ua le omai fai sa latou foi tapuaiga, a ua omai fua faapipii le Tulafono i aoaoga a Paulo. Fai mai loa e sao lea, O le sao lea o le talalelei. E le mafai ona maua le faaolaina o le lalolagi. E leai foi se faaolaina o le tagata pe afai e alu na o le maliu ma le toe tu manumalo o Keriso. Ae o le atoaga o le faaolataga, o le o faatasi lea o le maliu ma le toe tu manumalo o Keriso ma le Tulafono. Fai mai le Iutaia, o le faaolataga e maua lea i le Tulafono. O le ola kerisiano ma le ola faapaiaina o le tagata, e o faatasi ma le Tulafono faa-Iuta. O uiga ia na faanoanoa ai le aposetolo, na mafua ai lona inaina, aua foi e le i i ai se mea faapea na ia aoao ma taimua ai le talalelei. O lana talalelei foi na te le i faatauaina le Tulafono. Ae o le faaolataga e ala i le faatuatua ma le ola faapaiaina o le tagata. I le manatu o Paulo o le Tulafono ua na o se taitaitama, na te faatonutonuina le olaga e tatau ona ola ai le tagata. Faatonu le mea lelei e tatau ona fai. Faasino le ala leaga e le tatau ona ui ai le tagata. O le Tulafono na te taofi maia le tagata ina ia aua ne i faia le mea sese e lamatia ai le soifua ma le ola o le tagata kerisiano. E foliga mai ua avea aoaoga a le lotu Iutaia ma mea ua faaseseina ai manatu ma lagona o tagata. Faapena ai ona sese le faauigaina o le faaolataga ua o latou maua. Ua manatu le tagata o le faaolataga ma le saolotoga ua maua, e afua mai i le Tulafono. O le mea e fai mai i le loto, faatino ai ona manao ma tuinanauga faaletino, ae galo ai le Atua ma Lona alofa. Talofa ua matua sese lava le ala. Ua matua sese lava le ala ua savali ai le tagata. A lea ua avea le saolotoga na faia e Keriso ma ala ua soli ai le feagaiga a le Atua. Ia e alofa atu i le lua te tuaoi, pei o oe lava ia te oe. O le tusi atu a le aposetolo o Paulo, o le taumafai lea e faailoa atu le ituaiga saolotoga e maua e le tagata pe afai na te talia le Keriso. O le saolotoga e ola ai le tagata i suiga lelei ma le ola fou. O le saolotoga e faafitia ai e le tagata lona lava tagata, faatino ma ola i faasinoga a le Atua. Ola i le agaga mafuta ma le agaga. Faapena foi lea ona maua meaalofa mai le Atua, e mafai ai ona fua mai le tagata i fua lelei, pei ona finagalo i ai le Atua. O a ia fua lelei? O le alofa, o le olioli o le filemu, onosai, mataalofa, ia agalelei ma faamaoni, ia agamalu ma amio mama, atoa ai ma uiga lelei e tatau ona faia e tagata. Talitonuga lea o le aposetolo, o le tagata o lo o ola i fua o le agaga, tagata lea o lo o ia te ia faamanuiaga a le Atua. A o e o ia Keriso, ua faasatauroina e i latou le tino, ma ona manao ma ona tuinanau. Fai ua tatou ola i le agaga, ia tatou savavali e tusa foi o meaalofa a le agaga. Samoa e ma lau faafofogaaga i lenei afiafi. O le feau a le aposetolo Paulo mo le Ekalesia i Kalatia, o se toe faamanatu malosi lea Samoa mo oe ma au. O si o tatou atunuu, o se atunuu e lolotu tele ona tagata. O le upu moni lava e le faigata ona iloa le tagata e toaga i le lotu po o le kerisiano. e iloa i lana gagana ma le faatinoga. Le gagana na faamaite e o tatou tuaa, lea ua tofafa mai i tiasa. Le gagana na latou filifilia ai le Atua pule aoao e fai ma o tatou faavae. O lona uiga, na filifilia o tatou tuaa ua mavae atu le Atua. Aua ua latou talitonu. Na filifilia foi si o tatou atunuu Samoa e le Atua. Na filifili oe e le Atua e fai ma ona tagata. Le feagaiga na amata mai ina ua fetalai le Atua ia Isaraelu, e fai au ma outou Atua, e fai outou ma ou nuu. Samoa e ma lau faafofogaaga i lenei afiafi, na filifili i tatou e le Atua. Ua o tatou filifili foi le Atua soifua e fai ma o tatou faavae papa e oo i le faavavau. O le Samoa moni la ua ia filifili le Atua e ala i lona soifua ua faakerisiano. Samoa e matuā faigofie ona o tatou iloa. Aua foi na te faailoa mai i uiga lelei ma amioga matagofie e tusa ma le faasinoga a le Atua. Peitai o le tagata e le mautinoa i le ola o lo o ola ai, ma le alofa o le Atua, e alu i le lotu ona o le vaaiga faaletagata. E naunau lava o ia i mea faaletino, e faaleaga le isi tagata. Pei ona molimau le aposetolo. Ua iloa tino foi galuega a le tino o mea faapenei, maua ai le faitaaga, o le amio leaga, o le mataito o le mataito, o le ifo i tupua, o le fai togafiti faataulaitu. Fai le mea e maua ai le feitagai, maua ai le femisaai ma le losilosi vale. Mai le aposetolo Paulo, Ou te muai tau atu nei ia te outou pei ona ou fai atu anamua, o e faia mea faapena, e le fai le Malo o le Atua mo i latou. E iloagofie se aiga, se nuu ma se atunuu o lo o i ai fua o le agaga. O lo o fiafia ma ola e oo i le lotu ma le loto maualalo e tapuai ma le faamaoni i le Atua. Fealolofaai. E iloa i le loto faamagalo ma le fetausiai. E le gata i lea, susulu atu le malamalama o Keriso. Susulu atu le faaolataga e ala iā Iesu Keriso. Galuega o le faaolataga lea na maliu ai Iesu e fai ma sui mo i tatou. Tatou maua ai le malologa o i tatou. Faapena ai foi ona faasaolotoina ai tatou mai le avega mamafa ma le faigata o le agasala. A o le fua o le agaga o le alofa, o le olioli o le filemu o le onosai, mataalofa o le agalelei, o le faamaoni o le agamalu, ma le amio mama. A o e o iā Keriso, faasatauroina e i latou le tino, ma ona manao ma ona tuinanau. Afai ua tatou ola i le agaga, ia tatou savavali foi i le agaga. Manuia malologa o le afiafi Samoa. Manuia ona o Iesu. Amene. Le Alii e ia malulu mai, ua matou loto fatu nei, foai maia le loto fou, le loto lava e lelei. 143 le pese, o le a tatou pepese ai. tatou talosaga, tatalo o le faafetai, faatuisega, ma momoli atu o tatou manao i le Atua. Si o tatou ifo ma tatalo. Le Atua Silisili Ese o lo matou Tama e faavavau, o le Atua alofa ma alofa mutimutivale. Telegese a lou toasa o lou alofa, e tumau e le liliu e oo i le faavavau. Le ala foi lea ua matou mapu teisi ane ai o totonu o matou maota ma laoa, totonu o matou fale, seia o matou alagaina o le loto faafetai. Avatu le viiga e faamanuina ai lou suafa mamalu, ona o lou alofa e le mavae mo i matou. Matou i ai lenei afiafi le Alii e i le viiga, ona ua e faasaoina le soifua ma le ola mai faalavelave ona tutupu. Ua e tauaoina le soifua o nai o matou matua matutua, o lo o tapuaia pea i matou i faiva ma galuega o lea aso ma lea aso. Manuia foi si o matou atunuu atoa i ona taitai faale-atunuu, o lau Ekalesia i le aufaigaluega galulue, totonu o matou aiga i matua ma fanau. Malo pule faafetai i lou agalelei. Lava ina matou molimauina fesuiaiga tetele o le tau i lenei ituaso, a ua matou faafetai i le Alii ua matou maua le manuia i lau fesoasoani mai e mafutaina i matou. Le ao ai pea ona o matou avatu o le faafetai, o le viiga ma le faaneetaga i lau afio, amata atu nei e oo lava i le faavavau. Paga lea Alii e ua matou faatoese ma faamaulalo. Faapalepale maia lou alofa ia i matou, o i matou o se fanau e sese ma agasala. E le atoatoa pea la matou faatinoga ina ua matou faamoemoe lo matou iloa ma lo matou malosi. O le poto ma le atamai ua e aumai, ua galo ai ia i matou ona o matou fesili atu. Na ia o matou filifili ai ma le mautinoa o lau afio lava ua matou faavae i ai. O le Atua lau afio, o le Atua o Samoa. Matou faatoese ai ma le loto maualalo, seia faamagalo si o matou atunuu mai lava i mauga tetele, seia oo i nai a matou fanau. Avea ia le toto o lou Alo pele o Iesu Keriso, togiola ma faamagalo ai matou. Na ia o matou lagona o le Salamo e talitonu pea ma faatuatua i lau afio. Le Atua alofa e, ua na o lau afio, malie ai o matou manao i so o se mea. Silasila alofa mai au fofoga alofa, a o tapuai atu si o matou atunuu i lenei afiafi. Le Alii o matou tatalo, auina maia lou filemu ma faapaolo ou aao agalelei i luga o taitai o si o matou atunuu. Ia maua pea lo latou loto e tasi, ia maua le fealofani e atiae, e galulue faatasi, aua le manuia lautele o ou tagata. Faamanuia lau Ekalesia i lau aufaigaluega galulue, o e o tauasuina le ipuvai o le ola i lau upu folafola o le tatalo ma le tapuaiga e faifaipea i lea aso ma lea aso. Maua lo latou malosi i le tino, le mafaufau ma le agaga, le soifua ma le ola ua e totofi aua au feau. Faamanuia nai o matou tama ma tina matutua, ia e faafualoa pea lo latou soifua, a o feagai ai ma faigata o le ola. O ai o feagai ma mai o le tino i totonu o aiga, totonu o so o se aai o faigata ma puapuaga. Maua pea le malosi faafouina e ala i togafitiga ma vailaau, ma ia foi ai le viiga i lau afio. Faapaolo ou aao i le ola o nai a matou fanau, i le o atu ma le toe foi mai i aoaoga, foai le poto ma le atamai, feagai ai ma aoaoga o lea aso ma lea aso. Faamanuia si o matou atunuu o Samoa i lona laueleele ma ona gataifale, o ona sami, o faatoaga ma atinae, o pisinisi ma le soifua ofoina atu o ou tagata. Galulue pea ma le le atoatoa ae faamoemoe i lau afio, ina ia to lau pule ma ia e faamanuia i si o matou atunuu. Matou tatalo alofagia le galuega faifaipea a le TV a le EFKS, Aua le molimoli atu o lau feau ma lau talalelei i totonu o si o matou atunuu ma atunuu e mamao. Maua lo latou malosi e faatino ai taleni ma agavaa ua e totofi ai aua le manuia o lau Ekalesia mo le lumanai. Matou tatalo alofagia feau totoe o lenei vaiaso. Faapaolo ua ao le ulufafo ma le ulufale o ou tagata e tau ai i manuia le soifua faaaogaina. Faapaolo ua ao i malologa o le pogisa, ni mala e foufou mai e faaloaloa ou ao. Faasili so matou malosi e aulia le aso fou i ona feau ma galuega o faatalitali mai. O ia matou tatalo le Alii e ua ofoina atu. Faatasi ma le tele o tatalo i o matou loto e faia pea lou finagalo, aua lava ona o so matou faatauanau. Manuia ma le filemu o lau afio le Alii e lo matou Atua, le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii ma lo matou Faaola, le mafutaga le motusia ma lou lava o Agaga Paia, ia i luga lea o Samoa ma le lalolagi atoa, amata atu nei e oo lava i le faavavau, faavavau lava. Amene.